Era epwe nounou emon at, iwe kopwe ita ngeni Jises. Pun i epwe amanaua aramasan seni ar tipis ka. Ekkei mettoch meinisin ra fis pwe epwe pwonueta met ewe Samon a kapas me ren ewe soufos. Nengeni, emon fefin epwe pwopwo o nouni emon at, repwe ita ngeni Immanuel, wewen Kot a nom aramas. Iwe ena text ika ena verse we wanna elaborate won ika highlight ngeni, ena verse 21. Verse 21, iwe sipwe tongeni ponueni ach ei kapas eis. Met popun ika wewen akkochean an ewe Kingen king, Samonun samon uputiw non eu nenien anaemon fan iten pwan fan iten. Sipwe aninis iotek. Jiowa Semem Kot, en mi wisen napanap won nang. Continue to humble ourselves down before your throne of grace. Sia kiwat fan iten kich fan an instrument, sipwe chok kapas fan itom. Let your words flow through me by the power of the Holy Spirit. Bless those that hear your words, Father. In Jesus' name I pray. Amen. Era oupwe ita ngeni Jises. Jises. Era wewen ena Jises, Savior. Ewe Chon Amanau. Era epwe amanaua ie, epwe amanaua ie seni met? Non ach ei text, iwe iei mi affata ngenikich meinisin. Era epwe amanaua aramasan. Not aramas meinisin. Era epwe amanaua aramasan, his people, seni ar tipis. Usun met sia fen quote-uni non Jon sopun 1 wokisin 16. Chon etiwa me nuku, ikei ekkewe Jises epwe amanaua. Chon etiwa me nuku, ikei ekkewe Jises epwe amanaua. Nge pwata? What is the reason? Ika why? Why is it so important that the King of Kings, Lord of Lords, to be born in a manger? Fan iten epwe angasata. Romans 3:23 a affata ngenikich. Era aramas meinisin ra tipis, ra pwan usun ningen Kot. Aramas meinisin ra tipis. Tipis mei efisata sokkun nonnomongawen non manauach. Mei efisata sokkun osukosuk non manauach. Efisos sopun 2, wokisin 1 ngeni 3, iei met a apasa. Era me nom, oua mano non pekin ngun, pokiten ami nukumach me tipis. Non ena fansoun oua manaueni manauen fonufan mi ngau. Oua anneasochis ngeni ewe mi nemeni ekkewe ngunungau mi nom fan nang. Ewe ngun mi nemeni ekkewe aramas mi anneasona ngeni Kot iei. Ennetin, kich meinisin, sia usun chok ir me nom. Sia manau non mochenian futukach, sia chok apwonueta mettoch mochenin inisich me ekiekin netipach. Pokiten sia usun chok aramas meinisin, sia nom fan riaffoun an Kot song. Ewe ngun mi nemeni ekkewe aramas mi anneasona ngeni Kot. Sin has power in our lives. Mei wor pochokunen tipis non manauach. Iei met a tufichin eimunikich seni Kot. This is the power it has. A tongeni separate us from God. Kot ewe mi tong, Kot ewe a fangoto Jises fan itach. Tipis a tongeni eimunikich seni ewe umoumochun Kot. A tongeni eimunikich seni an Kot plan fan itom, fan itei. Iei usun manamanen tipis non manauach. Sin has power. So much power that it is able to separate you from God. Mwareiti ach ei text ikenai. Era pokiten Kraist a uputiw ngenikich chon fonufan, a awora eu anen tou seni an Kot song. Pokiten Jises a uputiw, a awora eu anen tou seni an Kot song. Met wewen tipis? Met wewen tipis? 1 Jon sopun 3, wokisin 4. Emon mi fori tipis a atai an Kot annuk. Pun tipis wewen atai annuk. Tipis wewen atai annuk. Sipwe mwan nengeni ru an Kot annuk. Deuteronomy sopun 6 wokisin 5. I think maybe all of us a sinei ei wokisin. Ewe aewin annuk era, kopwe echeni ewe Samon mi Napanap om Kot ren unusen nenukom, ren unusen ngunum, pwan ren unusen tufichum. Iei ewe aewin annuk. Sap sinei ika sa unusoch won ei aewin annuk. Sap sinei ika epwe wor ion epwe tongeni apasata pun ewe ngang emon mi tongei Kot non unusen nenukei, non unusen nguni, pwan ren unusen tufichi. Ngang usap sinei ponuen ei kapas eis. En me Kot, you guys know that answer. Oruen annuk, Mark sopun 12, wokisin 31. Mark 12:31. Pwe ena, era nge iei ewe oruen annuk mi pwan auchea. Kopwe echeni chon orum usun pwisin om echenuk. Esap wor eu annuk mi auchea seni ekkei ru annuk. Ifa usun kich? Do we love our neighbors the way God intended us to love our neighbors? Maybe epwe chiwen wor met mi nafangau. Wor ekkei chok ru, only two, sia chok mention an Kot kei annuk. Nge sia sinei pwe there's 10 of it. Moses a pwan apachata fite so many annuk ngenikich meinisin. Iwe usun met sia fen anneani, Romans 3:23. Kich meinisin chon tipis. Kich meinisin chon tipis. Iwe ika pun kich chon tipis, wewen epwe wor niwinin chappen tipis non manauach. We have to pay the penalty for our sins. Pun iei niwinin tipis, mano. I think Salem Lighthouse ewe re kapas won Romans 6:23. Romans 6:23. Pun niwinin tipis, mano. Pokiten kich chon tipis, we need to pay the price of our sins. Non Genesis, Genesis sopun 2, pwisin mei rong non ach nesen. Genesis sopun 2, wokisin 17 ngeni 16 me 17. Iei met a apasa, era, iwe Kot, ewe Samon mi Napanap, a annuk ngeni ewe aramas, ka tongeni mongo seni iran ei tanipi meinisin. Nge seni ewe iran sinei och me ngau, kosap fokkun mongo. Pun non ranin om mongo, ika non ranin om kopwe mongo seni, kopwe fokkun mano. A chu ngeni Kot, mano. Ina niwinin tipis, mano. A poputa seni ewe popunapen aramas. Iei Atam me If. Me ikeia a tonong tipis non fonufan. You see, God created Adam in his image and his likeness. Non an Kot fori Atam, Atam mi napanapeni Semach Kot. But this is how God created him. Perfect, flawless, no sin. Tori atun a fis ei fansoun. Me ikeia, ewe image and likeness, Atam. There is no more image me non ewe Kot a create-ini, pun ita ururun epwe fen image and likeness of God. En me ngang, ika pun kich chon tipis, are we in his image? Ika pun kich chon tipis, are we in his likeness? Nge Kot, emon Kot mi pin, emon Kot mi wenukunuk, emon Kot mi unusoch. Are we in his image and likeness? Kot e fori Atam in his image and likeness. So when Adam created sin, ika a tonong sin non fonufan, iwe kich sia mwirimwirin Adam. That's the image and likeness we have. Pun en me ngang, we are sinners. Paipen mi pwisin affata ngenikich. Not me. Paipen. Because we have sinned. Non met Kot a annuk ngenikich, we are guilty and we deserve death. En me ngang, this is what we deserve. Truly, truly, ennetin, en me ngang, kich chon tipis, therefore, kich chon mano. This is why Jesus a uputiw non ewe nenien amulen man. Nouch ei text era kopwe nouni emon at, kopwe eita ngeni Jises. Pun i epwe amanaua aramasan kana. Pokiten tipis mei wor pochokunan non manauach. There is no way en me ngang sipwe tufichin era pwe kich chon perfect in our lives, ika kich chon apwonueta meinisin an Kot. Pwisin anon kapasen Kot ngenikich. So non an Kot tong, non an Kot umoumoch ngenikich aramas, a pwisin fori ei anen tou seni mano. Because of his love and because he wants that relationship, he wants that fellowship. This is why he created Adam in the first place, to have fellowship. That's what he wants for us. Iwe a pwisin design-ini. There's a dilemma. Semach ei Kot, emon Kot mi pung, emon Kot mi pin. Ika pun epwe fori met mi pung, iwe pokiten kich chon tipis, kich sipwe chon mano. But because he has love, God is love. Kot mi tong, Kot mi achenuk, Kot mi echeniei. A pwisin kuna pun kich, there is no way, kich sise tufich non ach sipwe pwisin amanaua kich seni tipis, ika seni ewe manamanen tipis iei mano. Iwe a fori ewe anen ach sipwe tongeni okufu tipis non manauach. Iei Jises. Today we celebrate his birth. 1 Pita sopun 2, wokisin 24. 1 Pita, ika 1 Peter chapter 2, verse 24. Kraist a pwisin uwei ach kewe tipis won inisin, o uweireta won ewe irapenges, pwe kich sipwe mano seni tipis o manau ngeni pung. Ren an kinas kana sia kuna pochokun. Amen. Iei an Kot ei anen tou seni ena, ita ururun nenien en me ngang, nenien mano fochofoch. Kot a kuna pun kich noun kewe aramas, we have no way of providing salvation for ourselves. Iwe a tinato Jesus Christ. Mei wor ewe article that I read in a newspaper one day. Mei pwan aro bless-ini manauei. It's during Christmas season somewhere in the UK. A story, an article about a homeless man. He got caught stealing. Iwe, a tori fansoun an kapung. Iwe ewe soukapung ika ewe judge epwe fori wisan ngeni met ewe mwan a fori, ewe tipis mei fori. I ewe soukapung, this is his job. Epwe penalize-ini ewe chon fori met ewe mi ngau. Therefore, guilty as charged. Nge era mi mefi och sokkun mokutukut non nenukan, pun mei kuna ewe mwan ese tufichin an epwe moni met ewe ra annuk ngeni pun epwe moch sefani fan iten met ekkewe ese wor an. Therefore, ewe judge a pwisin rongorong non pwokitan pun epwe pwan pwisin moni ewe mi fen tipisi, nge epwe pwan moni niwinin an ewe tipis. Iwe iei usun an Kot ei tong. There is no way, en me ngang, we can pay for our sins. Kot mi kuna, God knows we have no way of paying for our sins. Therefore, i a pwisin moni. I a pwan pwisin moni. There was a preaching one time, Brother Frankie, maybe take it, yeah. There was a special, what a touching sermon. It's very special word of God. So, sopwun 14. Use chechemeni an Brother Frankie we text. I know he brought this word up. Porausa tetelestai. It is finished. Non puken John ika Ioanes, sopwun 19 wokisin 5. Ioanes sopwun 19 wokisin 5. Iei met a apasa. Era nupwen Jises a wes me un ewe wain, a apasa, a wesino. It is finished. The payment for your sin and my sin, it is finished. A pwonueta met ewe Jises e uputiw non ewe nenien amongen man. It is finished. Ewe mission, ewe mettoch ewe e feito fan itan, Kot e annuk ngeni pun epwe fori fan itom, fan itei. It is finished. Me won ewe irapenges, a wesino ewe efeiengawen tipis non manauach. pwisin fori ew anen ach sipwe tongeni kuna manau. By receiving that justification in Christ. This is the only way sipwe tongeni kuna manau. Receiving Jesus Christ. Because of what he did, kopwe aier seni om tipis, receive him as Savior and Lord, you can be made right with God. Amen. Not by anything that you can do. Not by anything what you can do, no, but by what Jesus did. Not by anything that we can do, you and I, but by what Jesus did on your behalf and my behalf. Mei wor ei fansoun ngang me ei famini aia no non ewe nenien mongo. Ekkewe pwan fein. I know I have my brothers and sisters pwan sani ekkei nenien pwan fein, sumi. Me and my wife, aua no non ewe nenien mongo. A tori fansoun am aipwene mokut seni. Aua ponuti noun ticket. He got the receipt for our meals. Ua ani poun ewe emon chon angang, ua tingorei noun ticket pwe aipwe no forata. Iwe era, o, a fen wor chon fori. Me ikeia, me and my wife had every right am aipwene tou seni ewe nenian. Pun a fen wor ewe chon fori. Ese pwan chiwen wor namotan ai upwe rongorong non pokiten pwe upwe wau fite moni. Ese pwan chiwen wor namotan nei credit card or debit card. Pun a fen wor chon fori ena kon. Ese wor namotan ai upwe pwan fori och mettoch pun epwe niwinin met ekkewe aua ani non ewe nenien mongo. Iei usun popun me wewen an Jises mano won ewe pwapwa. You and I, those that receive, ka pwan receive-ini ena feioch because somebody paid for it on your behalf. Iei Jises Kraist. Iei popun me wewen Jises Kraist a uputiw non ewe nenien mongo. Pun epwe no ngeni ewe irapenges. Pun epwene niwini ach fofforungau, ach ekiek mi ngau. Ach kapas mi ngau. Meinisin mei tipis. Ese chiwen wor ewe niwin sokkopan. Chiwen. Pwata? Pun ewe Samonun samon, King of Kings, a ponuku nenian mi ning, a feitiw nenian ngau fan itom pwan fan itei. Amen. Romans sopun 8. Yes. Romans sopun 8, wokisin 1. Iei met a apasa. Era iwe, iei, esap wor niwinin tipisin chokkewe mi nonnom non Kraist Jises. Iwe iei, esap wor niwinin tipisin chokkewe mi nonnom non Kraist Jises. Amen. Iwe ia kei Kraist e akkanumun ponuku manaman, pun epwe etiw nenien ngau fan itan. Era ikenan re mi nonnom non Kraist. Ifa usun kich ikenai? Kich mi nonnom non Kraist. Ita chommong sia kan rong sokkun afanafan ach sipwe angetiw ewe pwon non ewe nenien amongen. Pun sipwe neni auchea non manauach. Ewe pwon a kapas eis ngenikich. Manauach mi nimenimoch seni ena nenien amongen. Ika pun kopwe era, pun kopwe angei ewe monukon seni ewe nenien amongen, pun kopwe nonnom non manau, mi nimenimoch seni ena nenien amongen. Feiochun ewe nenien amongen, pun Jises Kraist mi nonnom non. En me ngang ei nuku sipwe wewe ngeni ena nenien amongen. Ena nenien amongen, nimengau. Ika usun. Ngang emon mi tongeni uta ikei, aipwe pwarata ennetin. Ngang emon mi nimengau non manau. Ngang emon chon tipis. Feiochun ena nenien amongen, pun a nenia Jises. Ewe a tufichin nimeti ewe konikin manau. What do we use konikin manau? What do we use konik for? Cleaning. Jesus is the fountain of life. Iei ewe konikin manau. Kich mi nom Kraist non netipach. Ai nuku, en me ngang, we both know our answers. Kapas sefan. Chommong chon afanafana pwe sipwe angei Jises me non ewe nenien amongen man. Me ienne, pwe sipwe nom pwe epwe pwan nimeti. Feiochun ewe nenien amongen man, pun a nenia ach Samon Jises Kraist. Awe epwe pwan ina usun. Sipwe kon. Jises, kose nenien ngau.